الصغار ما الذي يرجم الحق يصبح السنفوس والنمي زيتاير يعزمي زي فرمير ما الذي يرجم الحق يصبح أمحان يسمينو زدي ويقين الداب زي نسخة المسلم ولا دي جن الشغل ولا دي جمخان زمان على الصغر. Les llengües són un instrument de diàleg i no un motiu per la guerra. Egia bat esateagatik kalabat hil behar bazaiztik. Andrea Hortxatu behar badidate etxea lurrarekin, berdin du behar bazait. Egia bate esateagaitik ebaki behar badidate, nik eskribitzen dudan eskua, nik kantatzen dudan niena. Egia bat esateagatik nire izena kenduko badute Euskal Literaturaren urrezko horrietarrik inoiz inola, inun ez naiz, izilduko. Agafa'lo. Ich werde die Wahrheit sagen, selbst wenn sie meine Töchter töten, meine Frau vergewaltigen, das Haus, wo ich wohne, abreißen. Ich werde die Wahrheit sagen, selbst wenn sie die Hand, mit der ich schreibe, die Zunge, mit der ich singe, abschneiden. Ich werde die Wahrheit sagen, selbst wenn sie meinen Namen auf den goldenen Seiten der deutschen Literatur löschen. In keinem Moment, auf keiner Art, an keinem Ort können sie mich zum Schweigen bringen. Ils doivent tuer mes filles, ils doivent violer ma femme, ils doivent abattre la maison où j'habite. Si pour dire une vérité, ils doivent me couper la main avec laquelle j'écris, la langue avec celle que je chante. Si pour dire une vérité, ils doivent effacer mon nom des pages d'or de la littérature française, dans un grand moment, d'aucune façon, dans un lieu, ils pourront me faire taire. Se per dire una verità devono uccidermi le figlie, devono violarmi la donna, devono abbattermi la casa dove vivo. Se per dire una verità devono tagliarmi la mano con cui scrivo, la lingua con cui canto. Se per dire una verità devono cancellare il mio nome dalle pagine d'oro della letteratura italiana, in nessun momento, in nessun modo, in nessun posto potranno farmi tacere. To tell the truth, my daughters have to be killed, my wife has to be raped, the house where I live has to be knocked down. If to tell the truth, the hand I write with, the tongue I sing with, have to be cut. If to tell the truth, my name should be erased from the golden pages of English literature, at no time, no way, nowhere will they be able to silence me. Si per dir una veritat m'han de matar les filles, han de violar la meva dona, han de destruir la casa al mig. Si per dir una veritat m'han de tallar la mà amb què escric, la llengua amb què canto. Si per dir una veritat han d'esborrar el meu nom de les pàgines d'or de la literatura basca, en cap moment, de cap manera, en cap lloc, no podran fer-me callar.